Құрметті қазақ елі, құрметті отандастар. Бүгінгі келіп жеткен 1-ші Наурыз мерекесімен, алғыс айту күнімен шын жүректен құттықтаймын. Отбасыларыңызға амандық, бақыт, байлық тілеймін. Мен сіздерді қатты жақсы көремін. Мерекеміз құтты болсын. Менің ата-анама, менің достарыма, менің ата-әжеме, менің бауырларыма көп-көп алғысын айтамын. Және де мені жақсы көріп жүрген елме, және де мен жақсы көріп жүрген елме алғыс айтамын. Аман болыңыздар. Мен сіздерді қатты жақсы көремін. 1-ші Наурыз алғыс айту күні құтты болсын.